Hawar ke hat koloi krua rong ame kar litang bida sing milik asupo pranjal milik brainy phai inkora trokarni hem pen barsi Mumbai arong supi long chong dadam jia phan ajirpo tum pen barlo brainy phai inkora sir keparni Maharashtra long train sangji dok aho train pen kopi koson pen lo ne chon phitlo non puan ta thangnat abirta talong le detlo train pasang kok pen ajirpo tum kachiri duna hut anke Theklong le det lupo sikidam rapet ajur po tumpen than pon lo. Lapen lapuana apai lapen apiswa sumar bahini tum tami mahu prong si dolo. Lasi CEM Dr. Tuliram Ronghang apa nangrap tun vek tha pusi ahemasor tumpen kachuning ri padopon. Lapen majok le theklong abang aling sitami laso contact number along 7896246790 along nang humri igvek tha pusi ahemasor tumpen kachuning ri padopon. Nidi hemasor kama choklem dami pudamlo Mumbai si kam klem dami pusi alang damlo hempen ke deobarani 26 ani sikidam 26 ani 28 ani anti alang ke lepopo Mumbai long 20 Mumbai along telepon station ke lepopo along sun lo lapen sun tupen alang ke agede pusin di kobor celong ajur putum nang than lo nili phandi ang than pen nili ke chiri duni thekeda lo ko son no malasi akar biang long EMCM atum hasita nili phanang ra vek thala pen nili phanang nili hemasor panang ripi vek tha nili ke churi nang ta thekeda lo jo chu hangdam nang athai ta ve det lo se si sa nang tum han putho nang chu ri chu det lo nili nasi nili tum han kar bi thekeda lo nasi sa nili phanang ra vek tha nili ke thekeda lo nili so mata bikrai na nasi ni choklem thekte cho dam thekte chu jun thekte nili hemasor ani che long vek nang pu nili phanang ra vek tha nang ri pe vek tha sa